الدين وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعه إلى يوم القيامة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Para santri serta para jamaah senamian, rahimakumullah. Para tadah saq biasa kepada bareng-bareng awali pengajian, baik malam Senin, isiq bareng-bareng bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur merupakan hal saq teanjuran isiq agama. Cuma hakikat bersyukur basen ulama araq telu. Saq pertama, adeq te bersyukur isiq ucapan. Yanu apabila tepancayang nikmat, teruan baca alhamdulillah wa syukrulillah. Nah, cuma di dalam te saq baca kalimat syukur saq baruq, adeq tesertai isiq ate angen bahagia, tesertai isiq ate angen seneng. Saq kedua, hakikat syukur adeq temanfaatan anggota awak te saq araq, adeq tekadu anggota awak te saq araq, laiq hal-hal saq positif, laiq pegawean-pegawean saq solah. Ima tekadu teken ape saq memang datengan pahale. Nae semenuan juaq adeq tekadu lampaq ojok taoq saq bau datengan pahale. Semenuan juaq anggota-anggota awak saq lain. Saq ketelu, hakikat bersyukur, setiap tepaicayan nikmat saq berupa harta benda, baik kepeng benang, beras moto, ataupun rezeki saq berupa harta benda saq lainan, adeq tesisihan sebagian untuk kebutuhan irup di atas dunia, sebagian malik tesisihan jari sedekah, jari amal, saq jari kebutuhan teraq leq jelo kiamat. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Manik Allah Ta'ala. Dendeq pada ndeq berusaha boyaq bekal, boyaq sangu. Saq eaq jauq mate. Saq eaq tulung, eaq bantu kemaeraq leq jelo kiamat, leq akhirat. Nah, laguq, ولا تنس نصيبك من الدنيا, dendeq pada endah eaq lupaq ruan kebutuhan, ruan keperluan saq eaq kadu di atas dunia. Arti tesisihan sebagian untuk dunia, laguq inget endah tesisihan untuk akhirat. Ndeq saq ngeseng eraq, suahan tenyelili mesaq di dalem kubur. Lamun dengan saq kurang ten bersedekah di atas dunia, waktu nyelili mesaq di dalem kubur, beruni dengan senyum. Apa unin, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, kadin sida saq beng kembeq kesempatan irup seberaq wah. Fa asaddaqa, irup saq seberaq no ie taoq ie bersedekah lueq-lueq. Sawi sedekah 10.000. Lamun sida ijinan kirup malik, ya Allah, yaq besedekah isiq seluruh harte mendeng besar. Wa akum minas shalihin, dait yaq berusaha jari panjak pelungguh dagaji saq bace. Menu harepan lamun dengan saq wah nyelili mesaq, wah saq wah ndeq ntao kembe-kembe dalem kubur. Harepan saq maraq tadah saq baruq, basen adalah ie teparan aran harapan lit tamanni, harepan saq ndeq doang ie bau tekabulin. Samaran sekeq dengan wah toaq berharep malik ie jari tanaq, berharep malik ie bajang. Jari telu hakikat bersyukur. Pertame baruq ucap alhamdulillah wa syukru lillah. Saq kedue, adeq tekadu anggote awak ojok hal-hal saq solah, saq bermanfaat. Saq ketelu, adeq manfaatan rezeki sebagian untuk kebutuhan dunia, sebagian malik untuk kebutuhan akhirat. Bareng-bareng bersyukur dengan ucapan alhamdulillah wa syukru lillah. Saq kedue, sholawat serte salam tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dendeq tabot, dendeq tipuh, dendeq temales. Lantaran bacaan sholawat senu adalah bacaan saq paling solah, amalan saq paling bagus tebandingan isiq amalan-amalan saq lain. Apa dasar? Berdasarkan lain sekeq waktu lain, Rasulullah tedatengin siq malaikat Jibril alaihi salam. Lantaran lamun Nabi ie kance seberaq-beraq tekunjungi Rasulullah siq malaikat Jibril. Lamun leq bulan Ramadan, ie taoq saq lito tesimaq sedan hafalan Al-Quran Rasulullah siq Jibril. Jadi tetep berkonsultasi dengan Jibril lamun Nabi. Lain sekeq waktu tedatengin beliau siq malaikat Jibril. Kesempatan saq tedatengin siq malaikat Jibril, mun nunasan Rasulullah, "Wahai malaikat Jibril, apa amalan saq paling solah, bacaan saq paling bagus? Apakah istighfar paling solah?" Ndeq, basen Jibril. Apakah tasbih subhanallah paling solah, wahai Jibril? Ndeq. Oh, mungkin saq paling solah amalan bacaan adalah al-hauqalah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ndeq, basen Jibril. Terus apa paling solah amalan? Adeq saq araq kembeq yaq jari amalan umat kelemaq lat lem wah ndeq araq, basen Rasulullah. Jawaban Jibril, amalan bacaan saq paling solah teamalan isiq umat side adalah bace sholawat tipaq pelungguh dekaji, ya Rasulullah. Dengan dasar senu tepade bareng-bareng bace sholawat, dengan ucapan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wasallim. Para santri serta para jamaah senamian rahimakumullah. Kelanjutan pembahasan kemalem seni masih masalah puasa. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. الصوم هو إمساك مخصوص من شخص مخصوص في وقت مخصوص. Pengertian puasa. Saq teparan aran puasa adalah imsakun makhsusun, tahan diq oleh hal-hal saq bersifat khusus. Apa makna tahan diq oleh selapuq ruan hal saq bau batalan puasa? Maraq entan mangan ninem. Maraq entan jimaq. Atau senugaq hal saq bau batalan puasa saq lain. Min syakhsin makhsusin, oleh dengan saq khusus. Apa makna? Oleh dengan saq memang wah kewajiban yaq gawe puasa Ramadan. Dengan saq wah bau penuhi syarat wajib jalani puasa Ramadan. Beno, pertama, adeq Islam. Kedua, adeq mukallaf, balig, berakal, serta mampu gawe puasa. Fi waqtin makhsusin, laiq waktu saq khusus, makna oleh mulai tiwoq fajar sidik sampai ketelep jelo laiq bat atau sampai serep jelo. Berarti pengertian puasa adalah tahan diq langan laiq segala hal saq bau batalan ezat puasa, laiq dengan saq Islam, balig, berakal, mampu gawe puasa oleh mulai tiwoq fajar sidik sampai serep jelo. Ya makna pengertian puasa saq kena imsakun makhsusun min syakhsin makhsusin fi waqtin makhsusin. Jaga elendeq sampai araq saq bau membatalkan puasa. Nah, laguq leq dalem saq yaq jalani ibadah puasa leq bulan Ramadan lemaq, teberusaha dendeq tecuma jagaq puasa, ndeq batal zat puasa doang. Teberusaha endah dendeq batal pahala puasa. Lamun ndeq bandingan, saq delapan batal antara zat puasa birke pahala puasa, delapan pahala puasa tebatal. Bedaya, base Nabi, telang pahala puasa. Begibah, hapus pahala puasa. Girang bersumpah palsu, telang pahala puasa. Zat puasa berembe tetep sah. Ndeq wajib qadha. Cuma rugi laloq. Saq temauq berarti cuma lapah bikin oleh nyedo. Ya makna malik Nabi sedalem hadis, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal 'atsy." Lueq dengan saq gawe puasa leq bulan Ramadan. Pecak gawe puasa. Biasa lamun bulan Ramadan tu penampilan beda. Beda penampilan. ndeq girang jilbab-jilbab, saq ndeq girang betelekung-betelekung, saq ndeq girang bentek tasbih-tasbih tiga. Lebih-lebih leq malam pertama Ramadan luar biasa antusias masyarakat. Sampai-sampai panitia sholat tarawih harus sewa terop, ngeromboq ojok muli masjid. Ya, Pak, terop dia mengantisipasi jamaah tarawih yang akan banyak. Sai jamaah para pemuda-pemudi pasti ikut tarawih malam pertama. Dia sing sewa terop 3 juta. Malam kedua, wah, ndeq araq taoq terop sewa. Antusias luar biasa. Di dalam bulan Ramadan terkait percayaan ke si Allah Ta'ala ate angen lain dibanding isiq bulan-bulan lain. Araq perasaan bahagia, senang dateng bulan Ramadan. Nah, sangkaq apabila araq sediq panjak Allah Ta'ala saq nun dateng bulan Ramadan, atau baruq mauq cerita, paling dua jelo ndeq puasa Ramadan, muncul di dalam hati perasaan senang bahagia, ciri tanda dengan senang, dengan beriman. من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على نيران جهنم. Sai-sai senang, araq perasaan bahagia di dalam ate angen, nun tecerita enten bulan Ramadan, bahkan sejelo dua. Bahagia ate angen nun tame bulan Ramadan, Allah Ta'ala haraman awak dengan seno eraq leq jelo kiamat, ya, tame neraka. Jadi, saq perlu tejaga leq bulan Ramadan, ya, samping zat puasa ndeq batal, saq kedua, berusaha endah adeq ndeq bait batal pahala puasa. Rugi lah. Apa hikmah ampuq kewajiban puasa Ramadan siq Allah Ta'ala? Hikmah adalah, pertama, adeq tesaq rasai idap dengan saq ndeq mauq mangan nginem. Adeq tesaq idap berembe kesusah, berembe idap rase, laiq pakir miskin saq ndeq mauq mangan nginem. Sehingga apabila buah idap, berembe kelapah dengan ndaraq beras isiq, ya, temean siq senine. Lamun buah idap, berembe kemelet dengan nginem leq waktu saq ndaraq aiq, karena sebab fakir, karena sebab miskin, adeq tesaq mun araq dateng dengan lito nunas sadaqah, ndeq taq berat lalo. Adeq tesaq mikir, oh, aruan pengen beras dengan setia, lantaran wah lalo idap berembe idap dengan lapah, berembe idap dengan mele nginem. Nu tujuan. Sampai tekanggo pelit sebenarnya. Hingga Rasulullah leq sekeq waktu bebase, apabila araq dengan lito nunas ojok mbalin, wahai para sahabat, ndeq pengen sedekah. Ialah orang kafir, ya Rasulullah. وإن كان كافرا, sekalipun dengan saq lito ngening adalah dengan kafir, dengan Kristen lito ojok mbalin ucap salam. Kemudian tunas sadaqah. Apa base Nabi? Base Nabi. Apa base sahabat, "Ya Rasulullah, apakah pantas seorang Islam memberikan sedekah kepada orang kafir?" Cocok ndeq, ya Rasulullah? Cocok, base Nabi. Kembeqn? Lantaran dengan kafir seno adalah خلق من خلق الله, pade ntan tejari panjak Allah Ta'ala. Nu hikmah, ade saq lome besedekah, lamun dateng dengan tunas ojok mbalin. Ndeq sampai nemen teseret dengan jauq gereh. tesesek, ndeqmen teseret dengan beruai jauq karung untuk kelenyuh. Aruan nyebut dia ninaq, kembeq dengan ngene. Sadaqah, dendeq tekumat, dendeq tepeli. Kembeq lantaran base Nabi, "Al-bakhilu ba'idun minallah." Lamun dengan pelit kikit, jaoq leq rahmat Allah Ta'ala. "Wa ba'idun minan nas," ndeq dedemenan isiq soroq manusie. Ndeqmen teteleq, kok pelit dia maaf. Mate montor tengaq tangan, liwat dengan saq wah itu ngene, ndeq wah ndeq gegemes tuli. Montor ke mate, akaq ndaraq tulung keniup aja. Ndeq kekewah. Lantaran anak pelit kikit. Ya kenen ba'idun minan nas. Ndeq demen siq manusie. Wa ba'idun minal jannah, dait dengan saq pelit kikit besedekah, base Nabi, yaq jaoq oleq surga. Ape bae leq rapet menu? Wa qaribun minan nar. Cuma enggaq lamun dengan pelit, lamun dengan kikit, yaq rapet ojok nerake, base Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu saq pertame hikmah puase. Saq kedue hikmah puase, ie langan telatih hawa napsu. Adeq saq inggas saq puase mampun tetahan hawa napsu. Apaq napsu apaq? Ie telatih leq bulan puase. Napsu tekuat mangan, napsu tekuat inem es, telatih. Sehingga tahapan inggas puase Ramadan, saq mule kuat mangan, sekediq-kediq mangan, engkah pemangan. Saq sekediq-kediq lakoq inaq beli es, engkah tetep lakoq inaq beli es. Leq samping mampun dengan senu yaq tahan napsu ojok hal-hal saq lain. Lantaran ape? Musuh manusie senu araq due. Araq musuh saq nyate pedas, araq musuh saq samar ndeq teteleq sama sekali. Mbe musuh manusie Islam saq pedas, saq nyate? Maraq enten dengan kafir. Dengan kafir tetep berusahe berembe entan adeq saq dengan Islam tame ojok agame. Lamun leq zaman Rasulullah, dengan kafir berusahe adeq saq keluarge kerabat dendeq tame Islam. Di zaman Rasulullah, dengan kafir perangi dengan Islam. Paran aran kafir harbi. Paran aran kafir zimmi. Lamun kafir harbi, kafir saq musuhi Islam. Lamun musuh saq nyate maraq tadah kafir harbi, saq musuhi dengan Islam, gampang telawan lantaran pedas. Ande ndeq empuk waktu dulu tetaoq. Ande ndeq empuk ite taoq tenangkis lantaran pedas teteleq. Ande ndeq paleq ketaoq lain ndeq paleq. Atau ande nie paleq ketaoq lain lain. Nah, berbeda laguq lamun musuh te saq samar, maraq enten napsu, maraq enten iblis, ataupun setan. Napsu, iblis, setan, musuh manusie saq samar, ndeq jari pedas, kesulitan di dalem tesayaq perangi. Nah, sangkaq basen agame leq dalem sekeq kitab, bahkan basen Nabi ni, basen, "Anna mujahadatan nafsi asyaddu min mujahadatil aduwi." Perangi napsu, puase makne basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Puase, perangi napsu, perangi setan, perangi iblis lebih dahsyat Ketimbang tiang perangi musuh saq nyate-nyate pedas laiq julu. Isiq saq baruq lem napsu, iblis setan senu ndeq tetaoq ya empuk ke. Lantaran anuq nyubuh, anuq salah. Nah, sangkaq Nabi, setiap pengulik oleh peperangan lawan dengan kafir, iring si sahabat, uleq jauq kemenangan, membawa panji-panji Islam. Para sahabat lueq saq bersorak-sorak tanda sebab seneng laloq Islam menang. Nah, laguq ternyata apabila sampai laiq Madinah, waktu Nabi ngadeg leq Madinah, apabila para sahabat saq wah uleq perang jauq kemenangan perang sampai laiq Mekah, waktu Nabi ngadeg laiq Mekah, apa basen Nabi? وقد قال لأصحابه لما عادوا من بعض الغزوات. Rasulullah tetep bebase tipaq para sahabat setiap nguleq uleq peperangan jauq kemenangan. Apa base Nabi? رجعتم من جهاد الأصغر إلى جهاد الأكبر. Ya Rasulullah, menang ke perang. Alhamdulillah, base Nabi. Laguq perlu ne pade ketaoq. Baruq ege tiuleq uleq jihad peperangan lawan musuh saq kodeqen, justru nane yaqe pade hadapi musuh saq beleq. Ape saq maksud siq Nabi musuh saq beleq? Ye nu lawan hawa nafsu. Kuase nike lalo perang, perang saq maha dahsyat. Dengan saq kuase, kuasaan, ya. Gampang. Soalnya nafsu, setan tetep intip, benten adeq esa terjerumus ojok nerake eraq jelo kiamat. Nah, sangkaq leq sekeq waktu Rasulullah dait Iblis nyengke lalo beruan saq nginte laiq masjid. Kemudian muntulahan isiq Rasulullah Iblis saq baruq. Suahan saq rapet Nabi, Rasulullah beketuan ojok Iblis. Apa basen Nabi beketuan? "يا إبليس، كم أعداؤك من أمتي؟" Wahai Iblis, araq pire musuh leq umat saq araq? Apa jawaban Iblis? Saq teketuan, pire jaq musuh sebenar Iblis laiq umat? Basen unin Iblis bejawab, "20 نفرا." Araq 20 musuh laiq umat Muhammad. Araq 20 musuh laiq umat, wahai Muhammad. Unin Iblis jamaq bebaraq tipaq Rasulullah. Lamun kanggo ketaon Iblis sai-sai termasuk musuh laiq umat. Apa jawaban Iblis? Saq pertame adalah, "أنت يا محمد، فإني أبغضك." Saq pertame kamu musuh Muhammad. Sejatine aku sering sangat gedekan. Saq kedue, "والعالم العامل بالعلم." Dengan alim saq amalan ilmu. Kalau mun dimaq dengan alim, lamun ndeq amalan ilmu, ya ndeq jari musuh Iblis. Kembeq? Lantaran wah pasti dengan alim saq ndeq amalan ilmu senu yaq tetamaq nerake eraq jelo kiamat. عالم بعلمه لم يعمل معذب من قبل أبد وأشد. Basen Imam Ibnu Ruslan dalam kitab Zuhud. Dengan alim saq bedoe ilmu laguq ndeq amalan ilmu, dengan senu yaq duluan tetamaq nerake siq Allah Ta'ala ketimbang dengan Hindu saq sembah patung, ketimbang dengan Kristen saq sembah tande salib. Wah, iya isiq kelengeq lamun dengan alim, laguq dengan alim saq ndeq amalan ilmu. Lamun dengan alim saq amalan ilmu, dia justru ia paling dulu tama surga. Nah, putus suruq siq Nabi, "Kun aliman," berusaha kade jari dengan alim. Dia laguq bebaoq alim. Sulit alim berembe, lamunnya sulit alim basen Nabi, au muta'alliman. Jari ke dengan saq girang tuntut ilmu, dendeq males lalo tuntut ilmu, dendeq lila gara-gara wah beleq ampoq tuntut ilmu. Nike mun SMA entah beleq ibu ngaji, kembeq kuliah sepatu. Akaq endeq ndeq ito bian-bian bebalik. Kalau ngaji lah sembilan dia. Oh, masih ngaji? Bahasa anu dia ngaji lah semua. No adalah iblis nyata. Iblis nyata. SMA engkah ngaji. Teketuan apa unin lapas niat mati head? Ini. Apa unin niat dia mandi head? Lapas niat lebih baik. Dia barak unin niat di mana-mana, dia sebarak unin niat lah. Lapas niat dia baik mandi head. Apa unin? Saq menu-menu dia ketahuan kan? Ketahuan di mana aku cek unin? Apa yang agak unin? Allahumma hdina fiman hadait. Masya Allah. Ngobrol baik kejadian. Inaq amaq. Pabilan araq sekeq kanak ndeq tepengali isiq inaq amaq. Ganda sebab ndeq tepengali isiq inaq amaq. Inaq amaq mati. Kanak seno ndeq tao mandi haid. Kanak seno ndeq tao mandi junub. Kanak seno ndeq tao mandi nipas. Saq mauq dose adalah inaq amaq. Berarti berombok siksaan inaq amaq dalem kubur. Adeq pengaji. Adeq saq baju. Adeq saq andin mate inaq amaq seno. Ite tao mandi haid. Oh, ni jalan dengan wudu saq solah. Ni jalan dengan mandi junub saq solah. Selame kanak seno tao kenaq enten jalani kewajiban-kewajiban suahan inaq amaq mate, laguq inaq amaq seno semase irup rajin suruq perintah anak luar tuntut ilmu, pahala mandi anak terimaq siq Ie dalem alam barzakh. Pahala mandi junub anak terimaq siq Ie dalem alam barzakh. Berarti ya terombok nikmat pedare inaq, pedare amaq di dalem kubur. Apik-apik lueq sumber dose. Lamun ndeq jari pengaji, anak jari bayi palu. Untuk ilmu dan dengan motivasi anak jari, dia selamat nia era suahan pemati. Jadi, dia kepikiran, apa saya angkatkan anak jari kelemaq dan upah jalan. Ini dia mau kepikiran. Luqmanul Hakim. Apabila bait bijan, apa bahasa Luqmanul Hakim? "Ma ta'buduna min ba'di? Ya bunayya, ma ta'buduna min ba'di?" Wahai anak, apa yang sembah lemaq suahan kendaraq aku? Berembe taniaq mandi wajib suahan kendaraq aku? Berembe taniaq baca Quran suahan kendaraq aku? Berarti saq mun pikiran bijan siq Luqmanul Hakim adalah berembe taniaq ibadah suahan kendaraq aku. Sementara lamun dengan nani aku ni, "Ma ta'kuluna min ba'di?" Wahai anak, kata bae jari taken ni lemaq suahan kendaraq aku. Apa bae jari usaha ni suahan kendaraq aku? Jadi seakan-akan nia bing anak jari kepeng benang, nia bing anak jari rezeki dan manusia jari. Apa maksud Allah dalam Quran? "Wa la ta'kulu auladakum min khasyati imlaq. Inna narzuqukum wa iyyahum." Ndeq pade mati anak jari Cuma karena sebab takut tiaraq siq impan pangan. Lantaran sejatin aku beng kamu pada rizki, wa iyyahum, semenuan juaq aku beng anak jari me rizki. Enggak doang pikiran. Jadi makanan anak jari saq lemaq. Lemaq, lemaq. Saq ketelun musuh iblis adalah wa hamilul Qur'an iza amila bima fihi. Dengan saq apal Al-Qur'an, laguq dengan syarat, karena saq apal Al-Qur'an nu'en, dengan saq apal Qur'an nu'en, mun amalan ape isin Al-Qur'an. Memang sangat luar biasa. Lamun sekeq dengan toaq bedoe wije cerdas, hafalannya kuat. Kembe, basa Nabi dalam setiap hadis, sai-sai lalo pesekolah anak, pengaji anak. Sampai anak tao hafizul Quran, apal Quran. Dengan senun eraq leq jelo kiamat. Walaupun teponis isiq Allah Ta'ala yaq tame nerake, bahkan apabila teponis 10 anak saq apal Quran baruq tepok siq Allah Ta'ala, nilaine kamu. Nin taoq keluarga saq wah wajib hukum yaq tame nerake kena maksiat di atas dunia. Naq laguq kance sebab kamu nangin ni leq dunia, jarine hafizul Quran, dengan saq apal Quran, pileq mbe keluargane 10 senian saq melene pileq tame surge. Sai bederek tu, inaq, amaq bederek. Papuq langan nine, papuq langan mame, papuq langan, papuq nine langan nine, papuq nine langan, bederek selalu. Maq sai bederek. Mun ulahan inaq, angkaq side tame nerake inaq. Kurang penyembahyang kelaiq ati. Side papuq. Wede. Ternyata 10 keluarga tepederek siq Allah Ta'ala saq wah mauq tiket nerake. Ape malik Allah Ta'ala, kance sebab kamu leq atas dunia hafizul Quran, baruq apal Quran. Bebasan niki, kijinan oleh kamu syafaat keluarga saq 10. Yang bukan berlomba-lomba lalu dengan lalu tamaq ijen ngaji di pondok-pondok pesantren saq hafizul Quran. Nah, sangkaq dengan saq ini hafizul Quran adalah dengan saq bagus baca. Wah, lompoq baca. Ditopang malik isiq IQ tajam. Tetopang malik isiq taoq takaq saq jaoq oleq dose. Nah, sangkaq syarat sekeq dengan ampoq bau syafaat 10 keluarga saq wah wajib tame nerake maraq sekali base Nabi Nuh. Lamun dengan hafizul Quran adalah apabila dengan saq hafizul Quran senun, leq sampingan apal Quran, mun amalan isi saq araq leq dalem Al-Quran. Namun sekolah sebatas ngapal doang, ndeq bau. Ya, tanggung 10 keluarga tame surga. Jadi, ada tamalan, tamalan, tamalan. Saq keempat, munsuh kulit langan lain iblis adalah wal muazzinu lillah fi khamsi shalawatin. Dengan saq jari tukang ngebang lain sembahyang saq lime waktu. Nia doang tukang ngebang. Subuh, nia ngebang. Zuhur, nia ngebang. Maghrib, apalagi Isya, mule ndeq wah bini. Isiq baju, muazin. Ie paling kedekan dengan iblis. Ie kembe tande napi kedekan dengan tukang ngebang, base Nabi. Lantaran ie ampoq dengan tuas sembahyang subuh siq nie. Sementare usaha siq kedek dengan tilik dengan aru tuas sembahyang subuh. Nah, laguq araq syarat. Muazin saq baruq jari munsuh iblis. Ape syarat? Apabila dengan senun leq dalem saq ngebang leq waktu sembahyang saq lime waktu, nun, Niat lalo ngebang adalah ikhlas karena Allah Ta'ala. Semata-mata ye langan neq boya ridan Allah Ta'ala, ndeq nadeq saq tedengah suaran solah. Lamun dengan ngebang uni niat nadeq saq tedengah isiq dengan dan suaran solah dengan sum'ah uni teparan. Dengan ngebang adeq saq tekena baju jalani perintah Allah Ta'ala, riya uni teparan. Ngebang suara saq luar biasa. Siq belum suara ngebang sampelah makhraj salah tajwid salah. Huruf ketukah. Laguq belum tian doang. Asik lalo siq suara. وفرض في شعبان في السنة الثانية من الهجرة. Puasa Ramadan mulai kewajiban siq Deside Allah Ta'ala laeq bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban tahun kedua hijrah. Apa makna? Makna oleh mulai kewajiban puasa Ramadan. Suahan Rasulullah setahun ngadep leq Madinah. Rasulullah umur 63 tahun. Ngadep leq Madinah 53 tahun. Hijrah ojok Madinah. Ngadep leq Mekah 53 tahun. Hijrah ojok Madinah. Dari tahun pertama saq bebale Rasulullah leq Madinah, ndeqman dateng perintah puasa. Leq Mekah berembe, apa ni? Sangkaq selama irup Nabi leq Mekah, selama 53 tahun nun, ndeq uwah kariayang puasa Ramadan. Agak ndeq, ndeqman araq perintah. Pindah ojok Madinah. Tahun pertama leq Madinah, ndeqman araq perintah puasa. Berarti selama 54 tahun Rasulullah ndeq uwah puasa Ramadan. Kembeqn isiq saq perintah puasa senoqn keturunan leq bulan Sya'ban tahun kedua, tahun kedua saq ngadep leq Madinah Rasulullah. Bulan Sya'ban dateng malaikat Jibril. Jauq wahyu perintah puasa. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wahai dengan saq beriman, wajib kewajiban puasa siq Allah Ta'ala. Ini perintah puasa. Dateng bulan Sya'ban, tahun kedua Rasulullah ngadep leq Madinah. Tun oleq mulai Ramadan leq tahun kedua, ie oleq mulai Rasulullah iraq sahabat kariayang ibadah puasa Ramadan. Sementara umur Nabi baruq uning karaq 63 tahun. Kengoneq ndeq uwah puasa 54 tahun. Berarti Rasulullah sampai wafat, wah mauq kariayang ibadah puasa araq siwaq Ramadan. Siwaq Ramadan dari puasa. Maka men kembeq taun-taun sendeqman ndeq puasa, maraq uning saq baruq, lantaran ndeqman araq perintah. Nah, laguq oleq Nabi saq kariayang puasa siwaq Ramadan no, araq sekeq saq sampurne 30 jelo Ramadan. Baruq Ramadan, puasa saq mung kariayang siq Nabi selapuq naqis, kurang. Pire? 29 jelo, 29 jelo, 29 jelo. Daraq 28, daraq. Antara bulan seno paling kurang adalah 29. Baruq Ramadan, Ibadah puasa saq mun karyayang siq Nabi, selapuq menu 29 jelo doang. Cuma araq sekeq Ramadan saq lengkap 30 jelo. Kembeq nampuk menu? Hikmah adalah adeq sangane ite selaku umat saq irup leq zaman seniq. Andin tetiraq isiq pemerintah puase kurang 30 jelo, ndeq taq merase salaq, ndeq taq merase was-was. Salaq dengan tembe tetiraq isiq pemerintah ni. Adeq saq ndeq anggep dengan salaq. Kembeq? Uli lamun wah Nabi kurang dan puase, apatah lagi ite umat. Araq wajar. Ndeq taq kene anggep ndeq tesalaq, ndeq taq anggep ndeq te merase was-was, nenten saq kurang puase Allah. Nah, laguq, base ulama di dalam kitab I'anatut Talibin, apa base? "Wan naqisu kal kamili fis saumi." Nimaq jaq puase umpame bulan Ramadan taun uiq 30 jelo, mu taun saq lemaq umpame 29 jelo, pade pahale. Kembeq? Lantaran saq tenilai isiq agame adalah nenten saq puase Ramadan, ndeq jari itung masalah jelo. Ya, lakukan 29 bagi 30 jelo, tentu. Ramadan saq kurang, saq 29 jelo, nuq basen ulama, kesempurnaan pahale, adeq saq maraq pahale dengan puase 30 jelo, isiq ape siq kesempurnaan? Isiq pegawean-pegawean sunat selame bulan Ramadan. Pahale mangan sahur, teperembun siq malaikat. Pahale bebuke, teperembun. Pahale bebuke siq barang saq manis, teperembun. Lain masalah. Ite saq bebuke sekeq pahale, mun tebuke malik siq barang saq manis, pahale lain. Lamun tebuke, saq manis tebuke. Laguq dengan syarat, ampoq mauq pahale sunat buke siq barang manis, selame barang manis ndeq temasak isiq api. Puntiq, puntiq masak jolo. Ye, puntiq doang siq bebuke, laguq puntiq karbit ndeq mauq pahale sunat. Lantaran karbit nu api. Oh, ite manis doang siq bebuke, laguq ape nu kolak, nu temasak siq api, ndeq mauq pahale sunat. Ape siq bebuke menu? Kurma, lamun araq kurma, aiq besen. Ni es buke. Buke saya dulu. Pahala sembahyang sunat tarawih, pahala sembahyang tadarusan Al-Quran, ie jari penampan jelo saq karing sejelo, anding kurang pahala, anding kurang jelo, lain sekeq Ramadan. Sehingga pantes lamun ulama bebase, bebase, "Wan naqisu kal kamili fis saumi." Puase saq kurang sejelo, niki puase saq lengkap 30 jelo, ndeq naraq enten tekurangi pahale. Wa huwa min khasaisina alal mutlaqi duna qadrihi wa zamani. Basen ulama di dalam kitab I'anatut Talibin. Puase Ramadan semua kekhususan cuma untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara mutlak. Ye laguq kan manik Allah Ta'ala baruq, "Kama kutiba alal ladzina min qablikum." Sebagaimana telah Kami wajibkan kepada umat-umat sebelummu. Sementara kembeq ampoq teparan puase Ramadan seno khusus untuk umat Muhammad doang? Saq kekhususan dalam masalah seni adalah qadrihi wa zamanih, ukuran. Ukuran pire? Sebulan Ramadan. Saq kekhususan untuk umat Muhammad adalah puase Ramadan. Ya, tentu memang umat-umat Nabi saq lain puase, kewajiban puase. Cuma pire kewajiban? Ndeq leq bulan Ramadan, lain ndeq kan. Maraq kelueq jelo umat Nabi Muhammad saq puase 30 jelo. Nah, sangka saq khusus lain umat Muhammad adalah khusus Cuma tebeng puasa bulan Ramadan doang, khusus jumlah jelon adalah 30 jelo atau 29 jelo. Nunten saq keistimewaan laguq umat Muhammad sendiri. Ya, sangkaq ia saq perlu disyukuri. Saq kejadian jadi umat Muhammad. Wa minal ma'lumi minad dini bid-darurah. Puasa Ramadan seni adalah sekeq kewajiban saq uwah teketaon isiq seluruh dengan Islam berdasarkan ayat beke hadis Rasulullah. Ya kena minad daruri, selapuq dengan wah ketaon doang. Ya beketuan, lain manusia Islam leq poto bat, poto timuq, poto lauq, poto daya, apa hukum puasa Ramadan? Pasti menjawab dengan wajib. Nah, sangkaq isiq saq wah bersifat umum, keseluruhan dengan Islam wah ketaon dan puasa Ramadan berhukum wajib, fayakfuru jahidu wujubaha. Kafir hukum apabila araq sekeq dengan nyataan puasa Ramadan ndeq berhukum wajib. Karena bikin sembahyang. Lamun araq sekeq dengan kena, maka ndeq sembahyang. Wah, sembahyang lima waktu kan ndeq wajib. Kafir. Maka ndeq sembahyang kamu. Apa hukum sembahyang lima waktu? Wajib. Maka ndeq sembahyang, males. Ndeqman kafir. Apa hukum puasa Ramadan? Apa ndeq gawe puasa kamu? Ndeq terwajib, kafir manusia. Kembeq? Lantaran puasa Ramadan seni sifat daruriyah, wah teketaon siq seluruh dengan Islam berhukum wajib. Nah, beda lamun araq sekeq dengan ndeq puasa Ramadan. Maka ndeq puasa nuna kamu. Apa jaq hukum puasa Ramadan? Wajib puasa Ramadan amaq kaka, laguq ampoq ndeq gawe puasa, ah, males. Dengan senu masih berhukum Islam. Laguq lamun dengan senu yakini puasa Ramadan ndeq berhukum wajib, ampoq ndeq gawe puasa Ramadan, dengan senu berhukum kafir. Kembeq? Lantaran wah nyata laloq di dalam Al-Quran ataupun di dalam hadis, tentang puasa Ramadan berhukum wajib. Tadi baru. Jadi jawaban usul adalah cukup hadis saq baru dari jawaban bahwa apabila sekeq dengan kesalahan, membedahi tengah tangan wayang sekeq kesalahan, saling emosi masing-masing oleh saq dua baru. Manusia saq paling solah oleh dua manusia saq bermasalah baru nu adalah dengan saq lebih julu eneng maaf. Perkara yaq mele terimaq yatun ndeq terserah. Dan buah maafan si ite jaq karing tanggung jawab nia eraq leq jelo kiamat. Mudah-mudahan bermanfaat apa saq sampaian manusia. Sebagai tambahan ilmu serta mampu amalan dalam kehidupan sambilan jelo lima waktu. Waalaikumsalam warahmatullahi.